Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ бацархайдзысты агропромышленнон равдыст «Золотая осень». Йӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ у дон фыццӕгӕм. Баст у хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ ӕрмӕгыл ногӕй кӕм бакусынц, уыцы промышленности кусджытимӕ. Мадзал сараздзысты Мӕскуыйы. Нӕ республикӕ дзы равдисдзӕн бынӕттон продукци. Равдысты сӕйраг нысан у инвесторты ссарын. Уый тыххӕй форумы уазджытӕн бацӕттӕ кодтой алыхуызон проекттӕ. Цӕгатирыстойнаг минӕвӕрттӕн разамынд дӕтдзӕн нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис йемӕ афтӕмӕй. Делегаци архайдзӕн тымбыл стъолты рӕстӕг конференциты ӕмӕ секциты. Нӕ республикӕ ацы равдысты архайы алкӕддӕр. Хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, регионы России и зарубежные страны, зӕгъгӕ, павильоны та фенын уыдзӕн информацион стенд. Равдисдзысты дзы республикӕйы инвестицион ӕмӕ экспортон хъомыс. Архайджытӕн сӕ бон суыдзӕн базонын, цавӕр ӕнтыстджын проекттӕ кусынц нӕ республикӕйы, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, агропромышленнон равдыст цӕуы нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады хъӕппӕрисӕй. Мадзал ацӕудзӕн цыппӕрӕмӕй 13 октябры онг.